APHLC long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! J I Kathar sir long live! Long live! Long live! Bikram Hanse long live! Long live! Long live! Amlong polling station long live! Long live! Long live! Amlong polling station long live! Long live! Long live! Lapen non abangke nelitum kapathir angthek, nelitum meiphu kehai 20 AC Voter Rongsopi Bikram Hanse pen le thihek pen labangso kangthur alam thihek pen bacha kethan ponji aphansi neli ahin pen apor pi ponlo. To aphrangsi pini ladak ilitum Socheng constituency along APHLC Amlong polling station along, labangso a polling station aphan ilitum inaugurate ponlonglo, ingpu ponlonglo. Laso pen ilitum ladak ilitum APHLC alama tame ingthur ponlonglo. Lasi labangso alama henlo ilitum aphan kangtuinei angthek lo pusi ilitum thek ponlonglo. Lasi kadokave ta ilitum angsong lang-et tame, labangso alama along ilitum along ladak kethom arong do, a-color do, la kethom angthek ilitum kethek ponlong ke lahenlo. Akangtuinei, mate hala athaksi along ake-et, dei, ake-et jo do, halabangso a-color abang lake lahenlo je pirthe adang tame ilitum la tribes atum aphan lapen indigenous aphan atum aphan lapen ilitum a-race le lang pulo tangte ilitum Mongolian, dei, Mongolian a-race, lasi la Mongoloid a-race atum indigenous atum aphan isi panongsi, lasi ilitum APHLC atum ta inglong aso saide, lasi ilitum dak dengpon nanglo. Lason dak thaksi ilitum la angbong abang color lake lokli ingthirjir. Lasi APHLC asongja ha 1969 le langdam pusitame hala haso ahut ta songja atum ingthirjir saise. Ingthirjir saise apotsi 1969 aningkan ta Autonomous Hill State ta kachepalong theklo. Kopi asonte halaso ta chongthuidetji ke rat atum aphan. Songja atum ingthirjir apotsi halaso ta chongthuithedetsi Hill State palong loklo. Ilitum Karbi Anglong NC Hills abang abangke Autonomous State nanghodai kok ta dengdun thekthedet. Election kehai atum dengdun thekthedet. Laso apotsi ilitum halaso ahut 1969 Meghalaya along Autonomous Hill State kelong ahut abangke ilitum dengdundedet. Lasi non ilitum asar thanbom APHLC atum ha 1960, 1960 pen kachesong ahut abangke ningkan 9 angbong ke Autonomous State inglong aso atum kehang, alogo Khasi, Jaintia atum kehang, Garo atum kehang, alogo ilitum ta longdun-etlo. Seta halabangso ahemprek dengdundedet ma vardun chot. Ilitum asar non ta ilitum thanver. Lasi non ta ilitum APHLC kapangtang thu nangkok ke lahenlo, kelongledet ahormu, a Sixth Schedule kelongtang a Sixth Schedule ke-implement me ahormu, ke-implement nangji, laso aphansi ilitum keklempon. Lasi kachesong ta ilitum ingthir-et pensi chesong nangji, rat aphan ta ilitum ahok alamsi than nam nangji, rong rup ta ilitum kachubai alam ilitum than nangne pusi APHLC atum objective ason hala akelok ta ilitum lama along kiriponlo. Adunthu itum akilir, labangke ilitum kaita kachesong along pensi itum longji mati dei. Chesongsi itum longle ajat ta. Kachesong pensi itum longji, labangso kachesong ilitum kaita alir acham ilitum chepadopon nangji. Ilitum kachubai kachukai pen kali pu-an ta chethanlo, lapen labangso along ilitum so-arlo atum ta menangchit colour abang enpon. Lasi la kethom, kachesong ilitum la ingdeng kethom, kamatha kaparsik alam do, laso ateng pensi non APHLC ilitum Sar J I Kathar abang japonbomlo, laso ateng pensi ilitum songja atum anta ilitum CC team no, ILA team no, ilitum dak klemdun. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Hemprek longle ti. Netum sangse. Hemprek longle ti. Netum sangse.